Ecco su Campalini. Ecco, ci avviciniamo a Latinarzu. Gallina?